cendana ya, keluar dari lokasi parkiran armada bis yang tadi KNS. Mantap. Selamat jalan. Desa Telolet. Nah ini dia Adisa Trans. Ngadok. Asik. Asik. Mantap. Ya. Oke, terima kasih ya kepada rekan sahabat semua yang telah mengikuti perjalanan kita di sore hari ini. Nah itu dia armada bisnya, masih berada di lokasi perkampungan. Tuh mantap, tanjakan ya. Ini lokasinya agak lega ya rekan sahabat semua. Jadi kita di sini menunggu armada bis yang tadi. Dia buka pintu rombongan. Wes mantap. Asik. Oke, terima kasih. Adisa Trans. Trans Semeru. Oke, terima kasih. KN, selamat jalan. Banyak yang ikut mobil ke belakang dan tinggal 2 unit armada lagi di belakang. Mengular mengarah Kota Bogor. Nah ini dia yang tadi ya, sudah mulai memasuki kawasan Pasar Gunung Batu, Bogor Barat. Mengular telolet di Kota Bogor hari ini ya. Tuh telolet Kang, mengular di Kota Bogor ya. Telolet mengular di Kota Bogor. Asik. Lagi nih rame nih Kang rombongan tadi. Rame nih Kang rombongan. Tumben nggak terlolet ini. Habis semua rombongan sore hari ini. Trans. Satu pelayanan ya. Pelayanan ya. Begitu, satu pelayanan. Kedua dari segi bicara itu kan penumpang nyarinya satu kenyamanan. Iya betul. Satu kenyamanan, dua ya dari fasilitas unit. Banyak sih nggak ngelihat dari fasilitasnya ya. Yang penting satu pelayanan. Apalagi kalau ditambah kondisi unitnya begitu. Jadi bukan dilihat dari apa namanya bentuk unitnya ya, tapi kalau itu sih nggak tahu juga kalau di luar daerah gitu. Tapi kalau seandainya ada penumpang yang sakit perut atau bagaimana, pelayanan dari Adisa itu apakah kira-kira dari prakronya? Ya paling utama ya kita berhenti lah. Berhenti ya? Berhenti satu, nggak kita paksain untuk
nyampe di mana apa rest areanya tetap berhenti. Sedaya mampu diusahakan. Nah, Iya, betul, iya, kan? jadi nggak gimana kru, nggak gimana kru gitu. Jadi kalau penumpang ada yang pengen pipis, ataupun berak, ataupun ada yang sakit, ya kita berhenti lah. Berhenti ya. Begitu, nggak kita paksain, karena kan memang tugasnya kita melayani. Betul Kang. Karena penumpang itu raja, Membutuhkan kepuasan. nah di situ. Jadi nggak gimana kru, kan kita mah pengen manjang, Betul. bukan hanya sekedar satu lewat, bukan, pengen manjang ya. Intinya situ aja. Apa namanya, sebelum penumpang ataupun panitia minta dilayani dengan baik, ya kita harus duluan melayani. Kita hadirkan fasilitas yang terbaiknya. Intinya kalau dari kru itu tidak perlu harus menunggu dari penumpang mengeluh ya Kang ya. Iya. Jadi fasilitas pelayanan itu diutamakan betul kalau dari pihak Hadisia Trans gitu Kang. Iya. Begitu. Kalau itu prinsip kita sendiri ya. Iya betul. Nggak tahu kalau yang kru-kru lain mah gitu. Tapi selama ini masih banyak langganan rutin Kang dari tahun ke tahun. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah banyak. Makanya waktu kemarin ke Denpasar itu nggak lihat unitnya gitu. Iya. Nggak lihat unitnya. Mungkin karena pelayanannya kru Adisa bagus. Nah makanya penumpang itu nggak kemana-mana gitu. Istilahnya udah si hati ya sama kru gitu bahasanya Kang ya. Begitu. Oh betul. Jadi itu yang bikin kita apa namanya manjang dari usaha ini gitu. Alhamdulillah pelayanan itu nomor 1. Betul Kang. Siap. Yang diutamakan itu yang nomor 1 itu pelayanan. Apalagi kalau kondisi ditambah unitnya bagus, waduh, lebih keren lagi, lebih puas. Tapi kalau boleh tahu Kang, ada rencana nggak, ada atau bocoran atau informasi penambahan unit dari Hadisia Trans? Insya Allah ya, ada 1 di Magelang. Di Magelangnya. JB1, JB2, JB3. JB3-nya. JB3 wis mantap. Poyager. Ya, cuman kita doain aja yang namanya pimpinan kita biar sehat, banyak rezekinya. Biar gampang nambah unitnya. Amin. Betul Kang, itu betul-betul dibutuhkan sangat ya doa bersama itu. Bener-bener itu. Rencananya sih ya, insya Allah ya, tapi insya Allah itu ya untuk bulan-bulan ini ataupun habis lebaran lah. Tapi kan biasanya Kang kalau ada pertambahan unit berarti termasuk penilaian dari luar itu kategori perkembangan usaha itu maju. Ya begitu. Ya istilahnya seperti itulah. Oke, siap. Yang pentingnya intinya kita nggak lepas dari doa aja. Amin. Insya Allah sama kita berdoa. Makanya kalau kita berdoa, ya insya Allah masalah dikabul atau nggak dikabulnya kita harus yakin aja. Insya Allah yakin. Bismillah hanya Kang. Bismillah aja. Siap. Kita pasrah aja lah. Betul. Yang hidupin siapa, yang matiin siapa, hanya Allah yang tahu. Siap. Betul. Bang Adok bilangnya pertengahan puasa ke Padang. Oh, udah ada order ya? Ya, insya Allah itu, insya Allah. Itu buat bulan puasa? Bulan puasa. Jauh-jauh hari udah masuk PO? Masuk. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan kalau memang rezekinya kita ya. Nggak bakalan kemana hanya Kang? Nggak bakalan kemana-mana. Yang namanya rezeki itu udah ada yang ngatur. Wes, luar biasa nih Satrani, benar. Mantap. Sukses selalu Kang. Amin.